oli . mis see end on , jah ? 9. kuule , Madis . poolad kõik . panid ära nüüd või ? panin ära . välja võtta , ega siis noh , kui on hea foto , siis selle nimi on . ma olen , mul oli hea puhk . noh . kust siis või ? see on nagu mingi võimlemispulgad on nagu . vöövahel ei peaks panema nagu seda kõrgi , kus sa nüüd ära lihtsalt paned . jaa , jah . vaata , kuule , hea näide selle kooriku kohta . aa , ikka on . ikka on . tead sa , need prahid äkitame siia kasti , kuule .